Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ January ha pa 31 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suhˍ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 31. Hk'e te leh, nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ taˇ loˍ tcuhˉ. Supermarket le, tcuh lonˉ yehˬ lonˉ ma, yehˬ k'a ma lonˉ teˇ maˬ le, yehˬ ma k'a ma lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpaw-a ve tcuh lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi awˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ ca yuˬ ve yoˬ. Ca yuˬ leh yawˇ ve caꞈ to chehˇ ve lawˬ ehˉ awˬ hk'aw lo keu keu laˬ leh awˬ hk'a leh, oˇ kaˬ lo hpu hkeꞈ kuiˬ lo hpu kaoˍ taˍ lo gaˬ htaˇ, mawˇ teˇ hpaˍ leh hpu teˇ hpaˍ hk'a te piˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo, nawˬ mawˇ hk'a peu-eˬ chi ceh yoˬ laˇ k'oˆ leh na nyi piˇ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo hpu g'awˆ kuiˬ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hpu maˇ piˇ gaˇ k'o, mawˇ taˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve naˉ k'oˆ ve, nawˬ hpu maˇ piˇ gaˇ k'o, mawˇ taˇ yuˬ k'ai mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, nawˬ ve sheˍ leꞈ taˇ teh-a tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ miˇ ma chi yawˇ jawˬ la ve awˬ lawn k'o, chaw lawˬ ehˉ hk'aw lo maˇ g'awˆ keu keu-e ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve mawˇ ehˉ teˇ maˬ yuˬ leh, yawˇ ve miˇ chaw hk'aw ca keu-a ve law, ca keu-a ve ceˇ hk'aw tawˆ-e dawˇ ve naˉ. Oˇ ve chi awˬ shu, chi awˬ ha CCTV k'oˆ ve awˬ ha htawꞈ leh nyi-a ve pa taw, shu mawˬ-a ve pa taw leh awˬ hk'a leh, yaˇ miˇ ma chi shaꞈ teꞈ piˇ ve. Chi pa taw yaˇ miˇ ma chi g'aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ-e leh, yawˇ miˇ chaw hk'aw g'awˆ keu-a ve oˇ ve, oˇ mawˇ ca k'awꞈ teh-a leh, chaw kaˬ lo yaꞈ sheh yawˇ yuˬ-a ve mawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hpu piˇ kuiˬ piˇ cawˇ hk'e piˇ-a leh tawˆ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ bvuhꞈ laˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yaˇ miˇ ma ehˉ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ ve sheˍ leꞈ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chaw taˇ teh baˬ taˇ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ yawˇ leh mawˇ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ piˇ te hk'awˇ k'ai k'o, yawˇ ve awˬ meꞈ yawˇ ve sheˍ leꞈ luˬ k'ai ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ ceh nyi leh awˬ hk'a leh, a shu yawˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ awˬ htaꞈ te luˬ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ te ve awˬ ceuˬ ca cawˬ puiˉ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve le k'o, ngaˬ dawˇ cawˇ ve pa taw ngaˬ te gaˇ ve, ngaˬ te ve, ngaˬ hpfuhˇ ngaˬ yehˇ ve, ngaˬ nyi ma pfuhˇ ve pa taw ngaˬ te ve, a shu htaꞈ kaꞈ ngaˬ a yiˇ ca taˍ tuˬ, a yiˇ ca teh tuˬ maˇ loˍ tehꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi oˇ hk'e dawˇ puiˉ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, hk'e te leh nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo caˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ caꞈ na caꞈ, ngaˬ hui caˇ keu caˇ teuꞈ, caˇ leuˉ caˇ baˬ chehˇ ve laˇ. Dawˬ ve maˇ k'oˆ ceˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, awˇ ngaˇ chi hk'awꞈ gaˬ ve, teˇ ha hk'awꞈ gaˬ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ aꞈ g'a dawˬ leh ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to awˬ meꞈ awˬ hponˇ ca chehˇ ve laˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ ceˇ, oˇ ponˬ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ k'oˆ k'o, nawˬ k'ai ve laˬ ve k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ ceˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ gaˇ hk'e chehˇ ve, caˇ gaˇ hk'e caˇ ve, k'ai gaˇ hk'e k'ai ve, te gaˇ hk'e te ve tehꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, taˇ heꞈ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la laˇ k'oˆ ve, maˇ tawˆ la k'o G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ nawˬ hk'aˬ ma te gaˇ leh, nawˬ hk'aˬ ma cawˬ leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ ma hpehꞈ gaˇ kaꞈ taˇ te tehꞈ choˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve, hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui te ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, shu G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te tuˬ loˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi a shu yaˇ paˍ yaˇ miˇ le k'oˆ hk'e ceh ceh haiˬ ve, chi meh awˬ pa awˬ e maˇ maˍ maˇ sheˆ piˇ a ve laˇ. Chi hpaˇ meh liꞈ maˇ henˇ jaw a ve laˇ. Chi hpaˇ meh chaw ngawˇ maˇ te k'oˆ hk'aˬ hk'e le ve chaw le tehꞈ k'oˆ ve g'a hkanˍ laˇ k'o lehˬ, oˇ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ gaˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, shu nyi a ve neˬ maˇ awˬ teˇ g'aˇ tiˉ shu awˬ mawꞈ k'aw chi ma ma mehˆ shiˍ chi ma ma nyi a leh k'oˆ chehˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve k'oˆ ve yaw ve chehˇ ve cawˬ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi k'oˆ tawˆ a laˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ e ve laˇ. Awˬ pa ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ, awˬ pa awˬ e mehˆ hpfuhˇ htaꞈ haˉ hkui mawˇ shoˆ shehˍ chehˇ ve laˇ. ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'o yaꞈ jaˇ awˬ dawˇ leh te ve awˬ ceuˬ chi awˬ pa e mehˆ hpfuhˇ daꞈ haˉ hkui mvuhˇ shoˆ shehˍ ve leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ htaꞈ te yawˇ piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve, leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ ve chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve law. Ngaˬ hui shaꞈ teꞈ maˇ taˍ kaꞈ shu nyi chehˇ ve, India mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Mahatma Gandhi tehꞈ k'oˆ yawˇ teˇ awˉ k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a teˇ k'o haꞈ ve, yawˇ hkawˇ a teˇ k'o ngaˬ na ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ te gaˇ k'oˆ ve, htoꞈ ma pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yaw ve maˍ ve hk'e le maˇ te mawˬ k'oˆ ve, chi pa taw Hkriꞈ yaˇ maˇ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ a teˇ k'o ngaˬ na leh Yeˍsuˆ a teˇ k'o ngaˬ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaꞈ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la lawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ luˬ tcuh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ teˇ maˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ ve dawˬ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu nyi chehˇ ve yoˬ, shu henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ, shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ le venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ geh teˇ geh caˇ ve dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ nyi taˍ leh yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chi awˬ hk'a leh, chi hk'e ve chaw geh kaꞈ awˬ chawˇ te ve law, chi hk'e geh kaꞈ caˇ ve law k'oˆ laˇ ve hkawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh piˇ ve teˇ maˬ tiˉ k'o loˍ ve mehˍ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 11 awˬ hk'aw lo, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma te le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, chi pa taw chaw 5000 g'aˇ htaꞈ pehˬ caˍ piˇ ve kaꞈ, awˬ leuˉ 12 hk'awꞈ law leuˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ, Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma te ve caˇ tuˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh. Chi pa taw ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a caˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma g'a dawˬ kaꞈ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 11 awˬ hk'aw lo ka naˉ hk'aˆ hk'aw lo hkehˉ caˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ cawehˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh mehˬ jaˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ taw piˇ g'a taˉ ve k'oˆ ve, daꞈ jaˇ ve dawˬ tuˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ laˬ ve. Chi htaꞈ pa taw teˇ nyi le ngaˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te htawˇ maˇ k'oˆ, shu k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma g'a cawˬ tuˬ le. Haꞈ pehnˇ ve, ha k'aˉ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, na g'a piˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh, awˬ hkawnˍ shaw paˍ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ geh caˇ ve hk'e, shu shawˍ baˬ taˍ ve fuiˍ baˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui awˬ chawˇ te htaˇ, chi hk'e ve chaw geh kaꞈ awˬ chawˇ te ve law tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ htaˇ, yawˇ hui ve taˇ heꞈ htaꞈ ngaˬ hui te ve maˇ heˆ. Meh maˍ laˉ awˬ chawˇ te ve, meh maˍ laˉ geh ca zuhꞈ e tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Tzuhˬ dawˬ paˍ geh awˬ chawˇ te ve, tzuhˬ ca dawˬ e tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Yaˇ fiˍ yaˇ maˆ paˍ geh awˬ chawˇ te ve, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ dawˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha ve ha k'aˉ laˇ ve, G'uiˬsha ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, yawˇ hui shiˍ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ pa k'ai g'a tuˬ awˬ pon, k'awꞈ g'awˬ tu piˇ ve, k'awꞈ cawˬ tu piˇ ve, awˬ chawˇ te piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh, caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma lawˬ le. Ngaˬ hui daꞈ ve awˬ liˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve taˇ heꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 5 16 awˬ hk'aw lo chi pa taw nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve leh ngaˬ hui ve taˇ heꞈ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ maˇ k'oˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ caˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yawˇ nyi ma yeˬ ve pa taw, jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ maˇ k'oˆ, oˇ, Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ ve G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ mawꞈ k'aw hk'aw lo awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ tawˆ la leh shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ nyi leh, oˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha law. Oˇ chi hpaˇ chi ma oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na law. Oˇ chi hpaˇ chi ma chi awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ law k'oˆ ve chi shu shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ tawˆ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve leh ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ lehˬ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 1 16 awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a daꞈ kehˬ piˇ ve yoˬ. Nyi ma g'a hpu g'a kehˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui loˍ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ k'awꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai ve cawˬ a laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ ve maˇ daꞈ kehˬ-oˬ. Maˇ te cawˇ ve, maˇ caˇ cawˇ ve, maˇ k'ai cawˇ ve, maˇ na cawˇ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te k'ai laˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ k'ai ve pa taw, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ, oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo g'a cawˬ tuˬ ve, g'a hpehˇ tcuhꞈ tuˬ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ a ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍ taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ 13, 35 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve cawˬ ha laˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la. Oˇ nyi oˇ teˇ moˍ nehˉ nyi, oˇ ve nehˉ nyi moˍ k'ai, oˇ teˇ moˍ nehˉ oˇ ve nehˉ shehˆ moˍ k'ai-oˬ. Chi teˇ hk'aˆ teˇ bon yehˬ ngaˇ maˬ cawˬ ve, chi teˇ hk'aˆ teˇ bon yehˬ 10 maˬ cawˬ ve, awˬ moˍ tsuhꞈ teˇ moˍ hk'aw tiˉ kaꞈ bon yehˬ nyiˇ maˬ cawˬ ve chi teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui dawˇ k'o, ngaˬ hui bon yehˬ te g'a ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a ve, ngaˬ hui shiˍ liꞈ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ haꞈ daꞈ, venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ le, maˇ na g'a daꞈ, teˇ geh maˇ pawˇ te daꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, awˬ moˍ hpaˆ k'ai leh bon yehˬ nehˉ maˇ hpehꞈ la ve, shu nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ dawˇ ve laˇ. Maˇ cawˬ mehˍ le. Chi pa taw, g'a caˇ ve htaꞈ ceh cuˇ leh hpaˆ k'ai ve, nyi ma zuhˆ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ moˍ hpaˆ k'ai ve, le saˍ laꞈ maˇ g'a te ve htaꞈ cuˇ leh awˬ moˍ hpaˆ k'ai ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ loˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh ngaˬ hui nyi ma nehˉ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 3, 30 awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ teˇ naꞈ htaˇ lehˬ, yawˇ bon maˍ ve, yawˇ geh chaw awˬ moˍ awˬ moˍ k'ai ve, yawˇ a ceh teˇ cuˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ laˇ htaˇ yawˇ geh a k'ehˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'ai maˇ jaˇ laˇ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ a htoꞈ ma k'oˆ le, Oˇ, yawˇ g'a uiˍ k'ai tuˬ ve, g'a uiˍ mvuh la tuˬ ve, ngaˬ awˬ hk'aw leh g'a i k'ai tuˬ ve, g'a ce k'ai tuˬ ve, g'a yawˇ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui a yehˇ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ. Ngaˬ hui a yehˇ htaˇ tiˉ k'o, ngaˬ hui awˬ co-e tuˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ co-e peuˬ laˇ k'o, awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ awˬ co-e k'o, yawˇ awˬ co-e gaˬ k'o ngaˬ awˬ co-e aꞈ kehˉ leuˉ leh uiˍ chaweh k'ai chaweh te k'ai g'a piˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve nyi ma chaw yawˇ geh g'a ga chiˇ taˆ piˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi nehˬ maˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ suhˆ cehˬ taˇ k'o teˇ g'aˇ g'awˬ ce ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu g'a caˇ g'a dawˬ ve, shu uiˍ la mvuh la ve, shu co shu te ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkawehˉ leh yaꞈ daꞈ chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ le. Oˇ, awˬ moˍ tcuhˍ chi teˇ maˬ ciˉ cawˬ saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ te aˉ leh yawˇ jehˇ peuˬ k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la kaꞈ, oˇ, chaw ciˉ cawˬ saˍ laꞈ awˬ piˍ kaꞈ maˇ baˬ law maˇ chiˇ baˬ law hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve law, caˍ piˇ taw piˇ ve law. Awˬ moˍ awˬ tcuhˍ chi teˇ maˬ awˬ hoˉ te ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ co-e peuˬ a leh awˬ nu teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la kaꞈ, awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ ga piˇ g'a ve law, te piˇ g'a ve law. Yawˇ hk'aw yawˇ teˇ moˍ maˇ shawˍ law k'oˆ ve chi a, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ hk'e nyi ma nehˉ lehˬ taˍ tuˬ, oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve mehˍ. Awˬ leh meuˇ ve hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve oˇ ve chi a htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha pa taw hpehꞈ la ve. Chi awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ k'aˉ k'oˆ ve chi awˬ shiˍ nawꞈ la htaˇ, G'uiˬsha awˬ cehˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve, oˇ shiˍ cehˬ chi maˇ nawꞈ law neˬ, oˇ maˇ nawꞈ cehˬ chi maˇ nawꞈ law. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o taˇ nawꞈ piˇ-oˬ k'oˆ leh suh ve hk'e le naˉ, lehˬ awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ ve awˬ cehˬ k'o yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ maˇ nawꞈ leh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo nawꞈ la ve awˬ shiˍ chi awˬ cehˬ maˇ heˆ. Oˇ, iˉ shiˍ cehˬ chi awˬ nawꞈ jaˇ law. Chi pa taw a shu awˬ pon le yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ hpu maˇ maˇ g'a ve yoˬ. Avocado shiˍ, htawˇ baˆ shiˍ naˉ ne le, liˇ ci shiˍ, maꞈ cawˇ shiˍ naˉ, htaꞈ ma iˉ shiˍ, paˇ shiˍ, paˇ teˇ shiˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'o, oˇ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon awˬ bon maˇ maˇ cawehˬ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'o, chaw ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ponˬ laˬ ve teˇ nyi htaˇ k'oˆ taˍ ve hk'e G'uiˬsha hk'a dehꞈ te taˍ ve laꞈ meuˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpfuhˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, caˇ ve dawˬ ve k'oˆ ve yaw ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a yawˇ k'ai tuˬ, ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ tuˬ, ngaˬ hui g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ loˍ tcuhˉ. G'uiˬsha ve, ngaˬ hui a shu yawˇ ve sheˍ liꞈ kaꞈ taˇ te yawˇ, sheˍ liꞈ taˇ teh baˬ taˇ leh ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawˬ caweh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ shu maˇ shawˍ maˇ caˆ, maˇ g'a k'oˆ, maˇ g'a yaw, maˇ g'a te tuˬ, nawˬ caˇ ve dawˬ ve nawˬ te ve taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ ve taˇ heꞈ hk'oˆ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ taˇ loˍ tcuhˉ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yaꞈ shawˉ naꞈ dawˇ nawˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve teꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ maˇ kaꞈ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve leh te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi leh Saˍtanˍ tehꞈ shu maˇ g'a k'oˆ tuˬ, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi leh G'uiˬsha tehꞈ shu awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ shu mawˬ la tuˬ te tuˬ loˍ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ceh tiˉ k'o te maˇ g'a. Nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Caˇ gaˇ ve htaꞈ caˇ ve aꞈ kehˉ caˇ cawˇ ve htaꞈ caˇ puiˉ tuˬ, dawˬ gaˇ ve htaꞈ dawˬ ve aꞈ kehˉ dawˬ cawˇ ve htaꞈ dawˬ puiˉ tuˬ, te gaˇ ve htaꞈ te ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve te cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ te ve kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ a shu yawˇ hk'aw yawˇ ha lehˬ tuˬ ponˬ kuiˬ ca ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ g'aꞈ ca leh nawˬ geh lo jiˆ laˬ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo yuˇ htawˇ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi g'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi yawˇ hui loˍ ve awˬ bon leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve yehˬ k'a, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yehˬ k'a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve pa taw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ kaˍ lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve, chehˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve hk'e g'a caˇ g'a dawˬ g'a deh peuˬ g'a deh ve awˬ bon kaꞈ biˇ laˇ tcuh laˇ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ duˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ awˬ bon g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui leh nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ. G'uiˬsha nawˬ shiˍ taˍ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shehˍ k'ai laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo mawˬ maˇ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha mawˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e g'a te k'ai ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ geh lawˬ hkawˉ leh chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve awˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te te chehˇ htaˇ, ha lehˬ daꞈ maˇ k'oˆ kanˉ htaꞈ taˇ luˬ piˇ. Hkriꞈ ve laꞈ ka htaꞈ leh awˬ g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai, nyi ma yeˬ chaw htaꞈ leh g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai loˬ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai, ngaˬ tiꞈ bawˬ k'ai chehˇ. Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'uˇ suhˍ g'a tuˬ g'a te bawˬ k'ai loˬ, bawˬ k'ai loˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve mvuhˇ miˬ htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha piˇ ve laꞈ ka htaꞈ veuꞈ deh leh g'uˇ suhˍ k'ai. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te te chehˇ htaˇ, ha lehˬ dawˇ haˍ maˇ k'oˆ kanˉ htaꞈ taˇ luˬ piˇ. Hkriꞈ ve laꞈ ka htaꞈ leh awˬ g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai, nyi ma yeˬ chaw htaꞈ leh g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai loˬ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai, ngaˬ tiꞈ bawˬ k'ai chehˇ. Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'uˇ suhˍ g'a tuˬ g'a te bawˬ k'ai loˬ, bawˬ k'ai loˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve mvuhˇ miˬ htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha piˇ ve laꞈ ka htaꞈ veuꞈ deh leh g'uˇ suhˍ k'ai, g'uˇ suhˍ